Krëjamnota kaplëcë swiãtégò Jerzégò. Òna bë miała dzes tu bëc, rzekł letkò znerwòwóny Karól, czëtającë znaczi na planie miasta. Ale czegò tak pò prôwdze szukôsz? Jesmë doszlë do célu. Przed nama renesansowi zómk pòmòrsczich ksążãtów. Kòl niegò stoji młin, jaczi je jednym z nôstarszich òbiektów industriowi architekturë w Pòlsce. Dali ùzdrzisz gòticką młińską brómã i spikrz. Mëszlã, że sygnie ju nama architekturë do òdjimaniô, òdpòwiedzôł Adóm, dlô chtërnégò zwiedzanié i òdkrëwanié nowëch môlów je wiôlgą pasją. Jadącë na wanodżi, wiedno zabiérô swòjégò sëna. Òpòwiôdô mù ò architekturze i razã robią òdjimczi. Tatkù, móm przeczëtóné we Wikipedii, że krótkò stądka je szpëtalnô gòtickô kaplëca swiãtégò Jerzégò. Parłãczi sã z nią wiele cekawëch historiów. Móm téż czëté legendã ò zataconym skarbie. Żelë kaplëca, jaczi szukôsz, słëchała czedës do Bòlëcë, to wierã zbùdowelë jã za mùrama miasta. Chòroscë w strzédnëch wiekach baro chùtkò sã przenôszałë i lëdze czãsto ùmiérelë na skùtk rozmajitëch pòszedłów. Dlôte bòlëce bëłë bùdowóné jak nôdali òd mieszkańców. Tej mùszimë wińc bùten mùrów, jaczé bëłë wkół dôwnégò Słëpska? Zapitôł Karól. Jo, ale ta kaplëca bë miała bëc dzes w tim òkòlim, kòl przédny drodżi. Mëszlã, że bãdze jã widzec z daleka. Rezëjącë mùszelë pòznac szpëtalné òbiektë, żebë òmijelë môl, dze są chòri, na przëmiôr na trąd. Kaplëcã pòd wezwanim swiãtégò Jerzégò nalezlë w parkù, w sąsedztwie zómkù Grifitów. Je centralną bùdownią, zbùdowóną z cegłë na planie òsmënórta. Dô sã jã òbéńc wkół. Pòrtal, to je dekòracjô dwiérzów, òstôł zrobiony z czile rëgów łãków. Wid do bëna wpôdô przez òkrãgłé òkna. Dak przëbôcziwô kòpùłã, a na sami górze je latarniô. Baro pësznô kaplëca. Na Pòmòrzim mało czedë stôwielë taczé centralné bùdinczi, pòdzëwiôł Adóm. Mie barżi cekawi skôrb. Bënë bë miôł bëc jaczis znak. Jakôs cegła, jaką sã dô rëszëc, abò przesëwóny wôłtôrz i pòd nim nalézã krëjamné przéńdzenié do pòdzemny jizbë, rozmëszlôł Karól. Nie wierzã, że nalézesz tam jaczé wôrtné zachë. Krëjamny dwòrnicë gwës téż tam ni ma. Ale wiém ju, dze pòjedzemë na pòsobną wanogã. Wierã do pòsobnégò zómkù, docygôł sã knôp. Nié, pòkôżã tobie prôwdzëwi skôrb nalazłi na Pòmòrzim. Je òn krótkò Słëpska, w Lãbòrgù.